Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tamacahut-ayi d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen, wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Taẓuri yelhan. Tamacahut n Baba Inuba. Ad nesmekti kan belli tamacahut-ayi d tin i d-yerra Yidir, ad s-yeɛfu Rebbi, d tazlit. Icna-tt-id iseggasen n 70, s-yes i yuɣal mechuṛ, tekka-d akk ddunit, tettwaterǧem ɣer wacḥal n tutlayin. Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif amzun d asaru. Zik mi tessawal ddunit, illa yiwen wergaz qqaren-as Baba Inuba. Baba Inuba ittemlal akked tejmaɛt deg yiwet n tberrakt di tmazirt neɣ deg teẓgi, ttmeslayen f iɣeblan n taddart akked tmurt. Yiwen wass, mi yebda umeslay gar-asen, yiwen deg tejmaɛt-nni iceṭ-as-d nnefs ḥaca wi sellen. Xerṣum yesfuḥ akk amkan-nni, yan iḥeḍren akk dinna ssusmen, ur ẓrin anwa d wa i tt-id-isfuḥen. Iɛedda yekker yiwen deg-sen, irfed ifassen-is ɣer Rebbi, yedɛa: "Win i ɣ-isfuḥen akka tajmaɛt, a Rebbi senṭeḍ-it deg umkan-is s umesmar neɣ s usennan, ur ittekkar ssinna." Neṭqen-d akk din deg tejmaɛt, nnan-as: "Amin." Ula d Baba Inuba yenna-d amin i wakken ara iseṭṭer iman-is ur s-ttfiqen ara. D acu kan, mi yekfa umeslay, tefra tejmaɛt, zdin-d lqedd-nsen merra ad uɣalen s axxam-nsen, anagar yiwen dinna yeqqim ur d-ikkir ara. Wa yeqqimen akka d Baba Inuba. Yenṭeḍ, ittwasemmer s imesmaren deg umkan anda yeqqim, ur yezmir ad d-ikker, aziɣ tsudd-d zzi-s ddeɛwa win idɛan akken. Baba Inuba meskin inneḥcam, ffɣen-tt idammen, ṭṭren fell-as leḥwayeǧ. Irfed imir awal s lemɛahda, inna-yas: "Ggulleɣ ur ffiɣeɣ ssayi alma d asmi ara icudden taɣesmart. Amek ara d-ssekneɣ udem-iw ɣer medden tura? S wani wudem ara hen-d-qableɣ?" Iṭṭef deg lɛahd-is, iṭṭef deg wawal-is, ur d-iffiɣ ara ssin almi d asmi yemmut. Tajmaɛt-nni bɣan ad s-kksen leḥya, akken ur ḥwiten zzi-s ad yuɣal deg wawal-is, igguma. Ladɣa ǧǧan-d zik awal, qqaren-as: "Lmal ittuqqan deg uṭar, argaz ittuqqan deg yiles." Ma yenna-d urgaz awal, ulac tuɣalin ɣer deffir, mačči am tura. Ihi, Baba Inuba isɛa yiwet n yelli-s, isem-is Ɣriba. D nettat i s-d-ittawin yal ass aɛwin n wučči d tissit i wakken ara iqewwet tarwiḥt-is, ur yettmettat ara. Ladɣa taberrakt-nni neɣ taxxamt-nni deg wacu i yeḥṣel Baba Inuba, tezzi-yas-d teẓgi neɣ lɣaba, ittidir zzi-s waɣzen neɣ lweḥc n lɣaba neɣ aɣuliw itetten imdanen. Baba Inuba iɛlem s-yes, yugad-it ad d-yas wass ad d-yaweḍ ɣur-s ad t-ičč. Ilmend wakka i d-ittsekkar tawwurt, ittzemmim-itt, ur tt-id-ileddi ḥedd. Alamma yeɛqel ṣṣut yelli-s Ɣriba, neɣ isla-d i usčenčen imeqyasen-is s wamek ara s-tt-id-ildi. Asmi ara d-tas yelli-s Ɣriba ad s-tawi učči d tissit, ad s-tini: "Ldi-yi-d tawwurt a Baba Inuba! Ldi-yi-d tawwurt a Baba Inuba!" Netta s-d-irr: "Huzz ibezgan-im a yelli Ɣriba, a yelli Ɣriba!" Imi ara d-isel imir ad yamen d yelli-s, ad s-tt-id-ildi. Ihi akken i tḍerru kul ass, Ɣriba ad s-tettawi učči d tissit, ad ternu ad s-tettawi lexbur n taddart akked yan ittidiren deg-s. Mi ara d-taweḍ ɣer tewwurt, ad s-tini: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba, a Baba Inuba." Netta s-d-irr, ad s-yini: "Huzz neɣ sčenčen deg tzebgatin-im a yelli Ɣriba, a yelli Ɣriba." Akken akken, lemmi s-ittwalleh waɣzen neɣ uɣuliw amek i d-ileddi Baba Inuba tawwurt i yelli-s, ibges-d ɣur-s imir ad t-ičč. Iruḥ ijmeɛ-d ibeqrajen, isčenčun-as ɣer tewwurt, iqqar-as akken i s-teqqar yelli-s: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba! Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba!" D acu kan, Baba Inuba ifaq-as, imi taɣect n waɣzen-nni d tazurant, mačči am taɣect n yelli-s d tarqaqant. Iɛeggeḍ-d imir fell-as, yenna-yas: "A ddheb ad k-idheb Rebbi! Ddheb akin ad k-idheb Rebbi!" Aɣuliw-nni imir ad izɛef, ad d-ɣlin icenfiren-is am iḍellaɛen, ad yuɣal ansa d-ikka. Ihi yal tameddit, Baba Inuba iɛennu-t-id uɣuliw-nni ad t-ičč, uqbel ad d-tas yelli-s Ɣriba. D acu kan, taɣect-is tettkellix-it, imi d tazurant, ittfiq-as Baba Inuba. Iɛewweq amek ara ixdem. Ixemmem, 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 yufa-tt-id. Iruḥ ɣer umɣar azemni, illan d amɣar d aderɣal d ameqqran, ijerreb ddunit, tesseqra-t-id teɣzi n leɛmer. Mi yewweḍ ɣur-s, iskaddeb-as-d: "A baba azemni, ɣur-i yiwen n jeddi, tawwurt-is ur tleddi. Ur ittaǧǧa yiwen ad d-ikcem ɣer ɣur-s anagar yelli-s i s-d-ittawin aɛwin. Yettidir iman-is kan deg yiwet n texxamt. Ma d nekk a baba azemni, bɣiɣ ad d-agmeɣ sɣur-s lefhama d tmussni. Lameɛna ifka-yi-d yiwen n ccerṭ iwɛer fell-i. D ayen i yi-d-issawḍen ar ɣur-k ad yi-d-tefkeḍ tifrat. Yenna-d ur k-ttaǧǧaɣ ara ad tawmeḍ ɣur-i tamussni, alma tufiḍ-d ddwa ittarran taɣect tazehrant d tarqaqt. Amɣar azemni issusem akka kra n cwiṭ ittxemmim, umbeɛd irra-yas-d. Nni-as: "Ruḥ dhen taɣect-ik d yimi-k s tamemt taḥrurt, tweḍḍfeḍ aqemmuc-ik ɣ ugemmun uyeṭṭuf n tweṭṭfin i wakken ara summent tamemt-nni. Trajuḍ kra n sebɛa wussan ad tuɣal taɣect-ik imir d tarqaqt." Aɣuliw-nni imir yefṛeḥ. Ixdem ayen i s-d-inna umɣar azemni. Idhen taɣect-is d yimi-s s tamemt taḥrurt, iweddef-it imir ɣ ugemmun n tweṭṭfin, summent-as akk tamemt-nni. Ɛeddan kra n wussan kan, tenbeddal taɣect-is, tuɣal d tarqaqant, d tarqaqant, lammi tecba tin n Ɣriba. Netta s yiman-is yewhem. Iɛelleq-d imir ibeqrajen-is, iqsed taxxamt-nni deg wacu iḥṣel Baba Inuba. Lammi yewweḍ ɣer zdat tewwurt-is, iɣɣar-as: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba! Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba!" Mi s-isla Baba Inuba, tikkelt-ayi yumen d yelli-s Ɣriba. Ittɣil d tidet d yelli-s, irra-yas-d, nni-as: "Teččenčen deg Ibezgan-im a yelli Ɣriba, a yelli Ɣriba." Waɣzen-nni neɣ aɣiliw-nni isqerbub deg ibeqrajen-is d ssnasel i d-iɛelleq, icuba swaswa ɣer ṣṣut Ibezgan n Ɣriba. Ikkes-as asekṛun i tewwurt, ildi-yas-tt-id imir. Din din ikcem-d lweḥc n lɣaba, waɣzel, indel tawwurt, ineggez imir f Baba Inuba ad t-ičč. Akken i yeltha did-s kan, atta telḥeq-d yelli-s Ɣriba, tewwi-yas-d aɛwin n wučči. Tenna-yas: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba! Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba!" Baba Inuba isla-d i yelli-s, yugad ad tt-ičč uɣuliw-nni. Irra-yas-d, inna-yas: "Rwel a yelli Ɣriba! Rwel a yelli Ɣriba! Baba-m itett-it uɣuliw!" Ɣriba meskint tebda-tt-id tergagit n lxuf. Teqqar-as-d i baba-s: "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" Baba-s as-d-irr: "Iwweḍ-iyi-d ɣ iḍarren a yelli Ɣriba." As-tɛiwed: "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" As-d-irr: "Iwweḍ-iyi-d ɣ tgecrar a yelli Ɣriba." "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" "Iwweḍ-iyi-d ɣ uɛebbuḍ a yelli Ɣriba." "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" "Iwweḍ-iyi-d ɣ yedmaren a yelli Ɣriba." "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" Yerra-yas-d awal aneggaru, inna-yas: "Rwel a yelli Ɣriba, rwel a yelli Ɣriba! Baba-m yečča-t lweḥc n lɣaba." Xersum Ɣriba terwel ur teɛqil abrid, imeṭṭi f lḥenk-is, iẓri-s yeɣleb leḥmali. Ma d aɣuliw-nni, mi yečča Baba Inuba ifuk-it, iḍfer-d Ɣriba daɣen ad tt-ikemmel. Tin tettazzal, win yettazzal, lemmi tt-iɣleb ɛeyyu, qrib yeṭṭef-itt-id, lemmi tt-id-ɛteq-itt yiwet n tṣefṣaft. Tuli fell-as d asawen almi d tacekkuḥt, mi d-temmekta belli aɣuliw ur izmir ara ad yali ttejra. Imuqel d acu i d-yezzin i umkan-nni, yufa-d ikfil deg lqaɛa. D yiwen n yimɣi s wacu i d-ttmagan iseqqan neɣ imurar n zik-nni. Iqleɛ-d deg-sen imir ittellem-iten. Akken ara d-ifak ad d-illem yiwen useqqun kan, ad t-id-yerr ɣer ttejra-nni bac ad icebbeb ɣur-s ad yali, ad d-inneqraṭ useqqu-nni, ad d-iɣli ɣer lqaɛa. Ad iɛawed ad d-illem iseqqan nnaṭnin daɣen, ad ten-id-yerr ɣer ccejra bac ad icebbeb ad yali kan, ad inneqraṭ useqqu-nni u ad d-iɣli ɣer lqaɛa. Ihi akken i d lḥal-is uɣuliw-nni, lammi iguyes zzi-s. Ladɣa iqqes-it-id llaẓ, terra-t tmara ad iruḥ ad issuter d acu ara yečč. S wamek i iruḥ iṭṭaxer-as i Ɣriba, lameɛna saɛa saɛa kan ad s-d-isfiqed. Ma d Ɣriba meskint suf n ttejra, iṭṭef-itt llaẓ, ɛeyyu, ddhican. Lemmi teqqen iman-is s ubagus ɣer ttejra-nni, tuggad ad tt-yawi yiḍes ad teɣli. Akken lemmi yewɛed Rebbi ad ifak fell-as uɣbel. Iɛedda-d yiwen s uɛudiw d amsebrid, iḥbes-d aɛudiw-is ɣer tala i d-izgan seddaw tṣefṣaft-nni anda tuli Ɣriba. Din i yuɣ tanumi itess-d uɛudiw-is. Inebbeh umsebrid-nni f uɛudiw-is ad isu, aɛudiw-is igguma, ittarra-d aṭar ɣer deffir. Amsebrid-nni yewhem d acu d akka. Lemmi yecceǧba ɣer tala-nni, tban-as-d lexyal n teqcict deg waman. Imuqel d asawen ɣer ixef n tṣefṣaft-nni, tban-as-d Ɣriba. Iqqim yewhem, ladɣa d lxelq ur issin ara. Inna-yas: "Qesmeɣ-kem-d ɣef Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ d acu-kem. D amdan am nekni neɣ d aɛefrit times ad kem-tawi?" Nni-as: "Aḥeqq win irefden igenwan mebla ijegwa, issa leqwiɛan, iɣza tiregwa, ar d amdan. Iṭṭafar-iyi-d uɣuliw ad yi-yečč, d taṣefṣaft ay iyi-d-iɛetqen." Awah, baqi ur yumin ara. Nni-as: "Ihi susef-d f uɛudiw-ayi. Ma la rsent-d tsusafin fell-as ad amneɣ d amdan. Ma ur d-rsint ara ur kem-ttamneɣ ara, ad dɛuɣ fell-am iḍ d wass." Lemmi tessusef Ɣriba, rsent-d f uɛudiw-nni, yumen imir umsebrid-nni. Iɛuhed-itt imir almi isellek-itt-id deg uɣuliw. Iddem tackart n lxica deg ccwari-ines, iččur-itt d alim. Inna-yas: "Ma telsiḍ-d zzyada n tqendyar, ṭeyyer-iyi-d tinna sufell." Tɛedda tṭeyyer-as-tt-id. Issels-as-tt imir i teckart-nni walim, tettbin-d amzun d Ɣriba. Iruḥ issuli imir tackart-nni ɣer ixef n ttejra, isudd-as ixef-is i teckart-nni s umrar, ixef nnaṭnin ittaweḍ-d ɣer lqaɛa. Mi d-iseṭṭer Ɣriba, meskint temmug amzun d aceṭṭiḍ. Imdi-yas taxfet neɣ ccerka i uɣuliw-nni asmi ara d-yuɣal. Akken kan i d-yuɣal uɣuliw-nni, amsebrid-a yejbed deg ixef umrar-nni, teɣli-d teckart-nni ɣer yiwen wemdun. Dɣa iqas-as deg tazwara. Aɣuliw-nni ittɣil d Ɣriba i d-iɣlin. Inna-yas: "Ah, ya kem dah, txedɛeḍ-iyi uqbel ad kem-xedɛeɣ, ah, wellah ar d akem-ččeɣ ad rnuɣ tamurt f wacu i tettedduḍ." Ineggez fell-as, iṣbeḥ-d zdaxel wemdun-nni, yeḥṣel dinna. Amsebrid-nni imir, issender-as times, tellef deg uɛrur-is, yemmut. Akka i tetthenna deg-s Ɣriba akked imezdaɣ n taddart. Mi ɛeddan kra n wussan, teqqel-itt-id terwiḥt, teqqel-itt-id tezmert, tesfeḍ imeṭṭi n leḥzen, iqsed-itt-id umsebrid-nni i tt-id-isellken akken, issuter-itt-id i zzwaǧ. Ihi ẓḍan lxir, bnan axxam, sɛeddan ussan d iẓidanen deg tudert-nsen, ǧǧan-d tarwa s tiget. Tamacahut-agi deg-s xilla lefhama, nenna-d yiwet deg-sent kan icaṭ. Ɣas akken aɣuliw iqewwa yeǧhed, lameɛna yugar-it umsebrid-nni s tḥerci. Lefhama d tḥerci tif lǧehd iɣallen. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a win yufan asaku n ttmer, ad t-nečč am akka nhedder.